So sound check SV650 with Akrapovic exhaust, pang V4 copy. So ayan. So naka warm up na to. So start na natin yung bike. Idle. So red bump. So red bump. So, yun mga lodi. Lakas. So, yun. Share ko lang. Yan. Panalo sa lukso. So, thank you sa panonood mga lods. Yun lang, share ko lang. Ride safe always. And peace.